Malä, malä, malä. Cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛnɛ Africa kɛ thiaŋ kɛ cäŋ dɛr. Nɛrɛ kä America kɛnɛ Canada kɛ run waŋ. Kä Australia kɛnɛ Asia kɛ wäär mi gɔaa. Nɛrɛ nɛ kä diaal Pan Gak kɛn Bentiu. Kä Lɔw Nuɛr kɛnɛ dhɔr jɛ käny. Kiɛ ti go̱o̱r ɔ banɛ guiy rɛydiɛn walɛ kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuɛru. Ti cä nhɔk ɛn ɣöö bä lɛ ben mat kɛ nyiee kä diaal kɛnɛ gaat kä diaal kä cä go̱o̱r ɣöö bä mat kɛ do̱rä. Duundɛ ɣöö canɛ di̱t ɛmɛ canɛ liŋ. Ber kɛ mal. Bia kɛ mal, bia kɛ mal. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ nɛ Kuɔth Nhial ti ci ben. Ɛ la message dee a message mi tɔt ɛlɔ̱ŋ kä dɔ̱ŋ ɛ message mi bɛr kä dɔ̱ŋ dee lɛ wä liŋ bä ciɛ manä kɔn. Kä thilɛ kɛ wifi ni ti gɔw. Message dee mi nhiam dee ben kä culture mi cɔal i̱ culture Nuäärä. Dhɔn Nuäärä mɛ dan yiɛn kɔn kɛ mi cɔal i̱ culture. Mi pi̱th kɛ kɔn kä kar kɔn bi do̱r a thuk bi do̱r a ben bi do̱r a thuk bi do̱r a ben bi do̱r a thuk bi do̱r a ben. Dee guic mɛ dan kä kɔn Nuäärä te kɔn kɛ culture mi te kɔn mi yiɛn kɛ wec. Ɛn culture mɔ yiɛn ram a dhɔrä kä rɔadɛ ciekdɛ kɛnɛ gatdɛ. Ɛn culture tekɛ yɛ yɛn ji̱ dhɔaarä mɔni ruac ɛn tekɛ yɛ biar nyɔk kɛ ji̱ ɛn bɛ lɛ wäkä karkun. Jɛn tekɛ do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ɛn cä ben thiec ɛ walɛ kɛ nɛy diaal i̱ gɔ̱a̱r kä Nuääri. Kä cä thiec ɛ walɛ kɛ nɛy la community do̱r mi cɔal i̱ Nuäär mi ca kueny kua̱r ŋu lät kɛn ɛmɔni. Rɛy community diɛn. Kä dee thiec bä walɛ bä kä nɛy diaal a ji̱ luaak Kuɔth ciɛ pathɔr kɔ diaal kä America kä Canada kä Australia kä Europe kä Africa kɛɛliw. Ɛŋu ci raan kuany ci kuäär malä jɛ mɛk ɛŋu lätdɛ kä do̱r ɛmɔni. Ɛn tëë rɛw ti ci guic ti ci kɔn yar kɔn Nuäärä bäkɛ lat ɛ walɛ. Kä ɣöö bäkɛ lat ɛ bëë raar cu dhöl mi cɔal i̱ Gatwec Kaŋ Dhɔr. Jɛn bä lat kä mɔni cɛ jiɛn wänɛ ɣöö thilɛ mi dee rat thi̱n kä ci Kuoth nhɔk ni ɣöö ba tɔ̱ lat kɛ jɔk Gatwec Kaŋ Dhɔr. Bi ram mi cɛ lɔcdɛ lo̱k bɛ bɛ lat. Ri̱th ɛn lat dee jɛ nɛ kɔn kɛ culture da̱ŋ rɛw. Ala ciek kuänyɛ ba kuɛn. Ɛ culture kä kɔn. Ji̱n ba ji̱ lak mi ci jiɛn kä ɣöö ci Kuoth gueeni ci pal ba ji̱ lak bi ji̱n ɛ Christian. Ɛ culture kä kɔn. Ɛ ti mi ci kɔn com ni kä ɣöö ɛn ciek puɔ̱nydɛ ci kɔn tekɛ kuän da̱ŋ rɛw. Can tekɛ culture rɛw te ti kɔn nyuɔth kɔn ɛ di cɔal i̱ Nuäärä. Ci kɔn ɛ tuk ɛn ɣöö culture rɛwdɛ ɛ la ciek ba kuɛn ɛ cɔwdɛ. Ci kɔn ɛ tuk ɛn ɣöö ciek puɔ̱nydɛ bɛ wä kuɛn kɛ wut. I̱ yɔn ɛmɔ mi tëë kä kar ku yɔ ji̱ ram ɔ yɔ mec ni ɛ la̱tdä. Mi tëë kä kar kɔn kɔn i̱ di cɔal i̱ Nuääri. Ɛ dee cieŋ Nuäärä dee jiɛɛn ɛ bɛ wut Nuäärä bɛ wä kuɛn. Mi tëë rɛy culture dan kɔn Nuääri. A ran ɛ jiök ɛn ɣöö jɛn i̱ tëë rɛy culture dan. Mi rɛw dee duŋ duël gɔ̱rä. Ala kɔn i̱ di cɔal i̱ Nuääri kɔn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci kɔn ɛ cuɛɛr kɛ duŋ duël gɔ̱rä. Ci kɔn ɛ na̱k nath kɛ duŋ duël gɔ̱rä. Duel gɔ̱rä mi latdä jɛ ci kɔn na̱k nath kɛ jɛ jɛnɛ. Ji̱n mi ca ji̱ ŋi̱eec mi tëë ti ciet mi la ji̱ a ŋi̱eec. Ɛ tɛmɛ ci ŋi̱eec ɛ tɛmɛ ala wee yio̱w lam ni kɛ wa̱a̱ kuali mi tëë kuäär mi ci jiäk ɛ lam ni a cuär yio̱o̱ni. Lam ni kɛ wa̱a̱ kuali. Mi ca ji̱ ŋi̱eec cin. Ɛ mi cär kɛn ɛmɛnɛ. Mi ca yɛ ŋi̱i̱c theology yɛn pastor kɔ diaal ɛ ca lak rɛy dhɔaar Nuääri. Ɛn ɣöö mi ca ji̱ ŋi̱i̱c mi thuɔ̱k ɛ ca ji̱ lak ala pastor wä däk luaak Kuɔth la bɛ wä nyieny luaak Kuɔth. Mi ti kä culture anɛ dan rɔm kɔn gua̱n kɔn kä pastor kɔn tin nhiam. Go̱rɛ nɛ mɛ ban guiy rɛy dɛn. Nɛ Kuɔth Nhial ɛ ɣöö ca ji̱ dap kä Nuääri ji̱n ti kɛ luɔt mi di̱i̱t lɔ̱ŋ rɛy do̱r. Mi di lan kɛ lɔny mi gua̱a̱ mi ci päl piny. Kä ciɛ dee go̱r ɣöö kɛk dup bɛ jiääk. Nɛ mɛ mi nööŋ kɛ jɛ rɛy luaak Kuɔth ɛn dhol cɔal Gatwec Kaŋ Duɔ̱ɔ̱r tëëkɛ cuëny pal thi̱n. Mi la ka ŋi̱i̱c kɛn anɔ pastor yɛn ɛn ɣöö mi gua̱a̱ mɛ lät mɛ ni ɛ kɔmpɛnɛ dɛ mi cɛ lɛ tiɛɛni kɛ pä dhaŋ bä kɛl. Kä la jɛ wa̱ŋ ŋi̱i̱c kɛ rɛy luaak Kuɔth ala wee rɛy luaak Kuɔth kä kua lɔ ŋi̱i̱c jɛn ɣöö ji̱n wiaa kuɛn ɛ muɔɔri. Ɛ bɛ bä la ni kä media kuɛ mani lɔ nyuɔ̱th ni ti kɔ̱kiɛn ɛ ɣöö thilɛ kɛ luɔt. Nɛ ma ti ɛ kɔn kɔn i̱ ti cɔal i̱ Nuääri. Raan ni kɛ nyam la dhuaar ji̱n ni kɛ kɛk mɛ mi wa liŋ rɛy dhuaara. Liŋ ciɛ ma̱a̱r kɛ jɛ bä wädi. Ɛ mi dee lat nɔmɔ ni kä kɔn Nuääri. Kä mi thilɛ jɛ rɛy dhuaara ni ɣöö bi wut bɛ ciɛ kuɛn. Da̱k kɔn wä ni mäth ɛn ɣöö di yɛn i̱ diaal i̱ ca kuany la kua̱r community ɛ. Nɛ mɛ mi go̱r ɣöö dee yɛn nyuur rɛydɛ. Kɛ ji̱n kuany kɛ ji̱ köp dhɔn Nuääri biɛ bɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r mi ci do̱r jakä gua̱a̱ go̱o̱rɛ ɣöö biɛ wi̱i̱ rɛy do̱r. Ɛ biɛ ji̱ lat ji̱n kuäär community mɔ mɛ ca kuany kä Canada mɔni, ca ji̱ kuany kä Australia, ca ji̱ kuany kä America, ca ji̱ kuany kä Europe. Ɛ mi cär kɛnɛ mɛ cä gua̱a̱r rɛy do̱ran bɛ kulɛ wä nyaani ji̱ kɛ lo̱k ca lo̱kä. Ci kui̱du lat. Bi Kuoth Nhial i̱ ben ji̱k cɛn. Kä kɔn dee kɔn gaat kulɛ bɛl i̱ di̱t i̱ kɔn i̱ diaal amɛn. Nyiee kɔn i̱ kun in raan la pi̱th kɛ kal ni raan la pi̱th kɛ generation. Kɔn i̱ di cual i̱ Nuääri ciɛ gua̱a̱c ci cop ɛn mam mual diaal. Cä thuɔ̱k ala wä ba ku kuɛn i̱ gaat kä. Cä rɔ dee la ma mi nyɔk kɛ jiɛɛn a ba ŋuɔ nyɔk kɛ mi kuɛn kä ŋä kiɛ bi ku diɛn bä nyɔk kɛ mi kuɛn i̱ jɛ. Ala gua̱a̱th ti nɛy thi̱n ɛ cual nɛy la te nɛy kɛ ti cual luɔm kɛn dee la liɛŋä kä Nuääri. Ɛn ɣöö ram mi ci di̱t mi ci gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛ cop bo̱o̱t te ni jɛn kɛ mi cual luɔm ci bil te ni jɛn kɛ ɣöö ba la kuɛn i̱. Dhɔran ci yio̱w däŋ rɛy luaak Kuɔth kä cɛ däŋ rɛy community ɛ. Cieŋ ma kɔn wi̱i̱ ɛ te mɛ nakä kɔn ɛ ja̱a̱ŋ näk kɔn rɔ̱dan kä rɔ̱dan. Cieŋ ma kɔn wi̱i̱ ɛ te mɛ Kuoth Nhial i̱ cɛ te mi cɛ lo̱k kä kɔn näk kɔn gaat kɔn kɛ tit. Näk kɔn kɛ kɛ tit. Ciö mi ku nyaat ji̱ wä nɛn ji̱n ciek ɛmɔni ɛ cieŋ kɛɛt ɛ tëë run 16 ŋuɔ̱t ɛ ci ji̱n ɛ cieŋ mi di̱i̱t. Ci la ŋuɔ̱t ɛ kuɛ. Puɔ̱ny kiɛk ɛ du mi tëë run 16 ci ji̱n ɛ cieŋ mi di̱i̱t. Ɛ ku run jiɛt ɛ wä tɔ̱ kuk ɛ pɛl. Puɔ̱ny run da̱ŋ 16 kärɔ̱diɛn mi ci gat run 16 cop kiɛ nyaat run 16 cop ji̱n ci ji̱n ɛ ciek ci lɔcdu cɛ ti̱i̱l. Ci duel ŋuɔ̱t lät ti jiäk ti ci rɔ lut kä media. Nɛ mɛ mi rum ni kɔn kɔn diaal. Ca dee wä lar ɣöö yɛn dɔŋ kɔ yɛn manä kɔ tɔ̱tɔ̱ni go̱o̱nɛ ɣöö bi yɛn tekɛ ciɛŋ. Ni ɛ ciek ɛn ciek puɔ̱ny ciek kä ruaadɛ dee cɔwdɛ dee luäk ɛn mi cär kɛn ɛmɔni cɛ gɔaa. Kɛ do̱ra kɔn i̱ di cual i̱ Nuäärɛ. Kä yɛn i̱ di kɔn bä ri dee wec cuɔ̱ŋ mi la yio̱w thilɛ kɛ luɔt. Ɣöö ca gat wä kuɛn ɛ cieŋ mi di̱i̱t thilɛ jɛ kä culture ran kɔn Nuääri ɛn ɣöö cieŋ mi te run 60 i̱ bɛ wä kuɛn ɛ mi te run 15. Thilɛ jɛ kä Nuääri. Kɔn canɛ bath mɛ rɛy luaak Kuɔth Nhial, Kuɔth Nhial tin gɔw. Mi jiɛ raan kä ciöcdu ɣöö yuk jɛ mɛ jiäk ɛmɛ cän ɛ go̱o̱r a wee. A wee ni kɛ mal. Nɛmɛ dee lat yɛn i̱ diaal in te kä Gambɛla kɛ thuɔ̱k. Ni ɛ pa̱ny kɔn ɛ ciɛ kɔn i̱ di cual i̱ Ji̱-keny cia kɔn kueth ɛlɔ̱ŋ. Ko̱mi ce̱tkɛ nɛmɛ lat gat Ji̱-keny. Ɛn ɣöö kɔn i̱ cak kɛ wä mat ɛn ɣöö bi nɛy kuɛɛn kɛ manä kɔn. Kä cɛ lat ɛ ɣöö ci kɛn ɛ lem ni kɔn pɛn. Nɛ Kuɔth Nhial dee yɛn guic ɣöö nɛmɛ mi gua̱a̱. Dee raan ɛ guic ni carɛ kä ruaadɛ ɣöö mi gua̱a̱. Kä wun mi kuäär kuɛn ɛ gan tɔn bi kuc jɛ lɛ kuɛn ɛ ji̱n ko̱k ɛ tal puɔ̱nɔ ɛ ji̱n naŋ duel puɔ̱nydu cɛ yɔ̱ŋ ni ji̱. Tiɛm mi lätdɛ kä ji̱ cɛ yɔ̱ŋ ni puɔ̱nydu, puɔ̱nydu cɛ yɔ̱ŋ ni ji̱. Kä dɔ̱ŋ ti ɛ gaar ɔ mi ji̱n kä ruaadu. Ciat ɛ kɛl yɛn ɛ guth dhuaar ɔ. Bo̱o̱ liŋ ni mɛ go̱o̱r gaat kui̱c ɛ kiɛ bo̱o̱ liŋ ni go̱o̱r ram mi dɔ̱diɛn. Kä bi̱l i̱ kut i̱ kulɛ yuɔr piny. Kä cɛ mi tuɔk ɛn culture ram mi kɔn i̱ kulɛ guic jɛ rɛy ci naan mëë ku kɔl näk ni jɛ ki kɔn näk ni. Cieŋ mi duaŋ mi di̱t mi ci dam mi dee kuɛn tuɔk gan tɔn mi dee do̱r, mi dee do̱r Nuäär dee dee bä kä. Dee do̱r Nuäär dee guaat kɛ kɔn te can i̱ thuk. Ɛn gat tɔt wi̱i̱ yɛn piny ɔ kɛ run diaal i̱ cu kuɛn ɛ cieŋ mi dɔ̱diɛn kä ji̱n ɛn ci dap bi cɛ thuɔk guic yɛ mi gua̱a̱ bä kä ji̱n i̱ ca ru ji̱n kä ram. Guic yɛ gua̱a̱. Kä ɣöö ba män diaal ben kueth kɛ ciöt bä guic yɛ gua̱a̱. Dee lɔcdu jakä tɛth. Ɛ ɣöö lar kɛ jɛn ɣöö cak kɔn nhɔk kä kuɛ bakɛ dɔŋ kuɛn mi nhɔk nɛ bä lɔŋ bä ɣöö bi nɛ yio̱kiɛn wä cam. Ɛn mi ca kä kuɛn pan dee kuɛn ma dee dak bɛ da̱ŋ ni piny ɛn ma mual diaal cɛ kuɛn mi dee ŋo̱o̱th thi̱n. Dee dak bɛ da̱ŋ ni piny. nyiee kɔn tin jiök kɛn kɔn ɣöö yɛn ma man ni mɛ kui̱ yɛn cɔw wala ma jɔɔ ɛŋa bi nɛy kuɛn ciɛ ma te kɔn kɛ culture mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱ ci kɔn thi̱n i̱ ɛ gua̱a̱ mi jiäk ciɛ gua̱a̱ mi gua̱a̱. Mi la dee luaak Kuɔth ɛ luaak Kuɔth dee kɔn bi nööŋ lër mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, luaak Kuɔth cɛ kɔn bi nööŋ nyier di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö ca kɔn ɛ ŋi̱i̱c kɛ ŋi̱i̱c ɛ dan. Cɛ nɛn ma mi mual diɛn mɛ yan i̱ dhɔr mɛ dan kä ji̱ŋ mi̱i̱t ɛ cä ŋi̱i̱c yan i̱ ta̱a̱ ji̱th ku ti̱ti̱ mi tekɛ raar ca kä nɛn ɛ tekɛ raan ɛ ba ji̱ ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy luaak Kuɔth. Ŋuɔ̱th ɛ kɔn te ruam ŋä nɛy kɔn nyi̱t ɛ kuän ti walɛ kɔn i̱ ti ca yiɛn dee wec. Kɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ te ji̱ thuɔ̱k dee wec mi thil di lɔc lɛ tɛth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛnɛ mi cɛ nyan ɛ tɛth luaac ni kä cɔw gaatdu ciɛ dee ben jek ric gatdu. Dee jiɔn ɔ yɛn gua̱n kɔn ɛmɛ nyuɔ̱r ɛ thi̱n ala cieŋ banɛ ɛ kɔn män. Cieŋ cakɔ yar. Ɛ jiɛn ci gaat kɔn rɔ kun luɔ̱ny nɛ ɛ temɛ la wä kueth kɛnɛ. Ɛ lat kɛnɛ ni ɔ tëk a kɔmpɛnɛ diɛn mi ci kɛn lɛpɛ te ni pä dhaŋ bä kɛn. Ɛ ci kɛn män jiök bä di kuäär rɛydiɛn. Ti kuɛn gaat inyɛn tiani. Duŋɛ ji̱n cieŋ mi luth rɔɔdu ca ciötdu dee kam nhial walɛ ba wee yɛn dɔŋ diaal te kä America. Duŋɛ ji̱n cieŋ mi luth rɔɔdu ca dee wä dɔŋ diaal te kä Europe a ta̱a̱ cinɛni. Duŋɛ ji̱n cieŋ mi luth rɔɔdu bä ca dee wä dɔŋ diaal te kä Canada. Duŋɛ ji̱n cieŋ mi luth rɔɔdu bä ca dee wä dɔŋ diaal la te kä Australia. Ɛ wee ci kɔn thil luth cäŋ kɛn. Ni a pastor in luel wa mi nyɔk kɛ la̱k ji̱ jɛ gui̱dɛ ɛlɔ̱ŋ. Ko dhɔran kɔn weri mi yɛn gui yɛn ɛ ɣöö ji̱n ca ji̱ kuany ala kuäär ɣöö bɛ tekɛ cieny lät rɛy cieŋ. Mi thilɛ wec mal cuuri bikɛ moc mal cuuri. Mi thilɛ mal bi mal go̱r ɣöö bi mal bi yiëk ben i̱ di̱i̱t. Kɛ rup diaal dee ben kɛ mal. Ala la pastor ya la kɛ guur kɛn ta̱a̱ pastor mɛ dan thilɛ dhɔran thilɛ cieny. Mi kɛ kɔn ji̱ luaak Kuɔth ɛ thuŋ niɛn ɛ kɔn ta̱a̱ pan gak ɛ ta̱a̱ luŋ kɔn kɛ käm raar kɔn ji̱ luaak Kuɔth ɛ te kä Western world ɛmɛn ɛ kɛɛliw. Mi kɔn te raan mani ɛ puɔ̱ny wi̱ni luaak Kuɔth ca kulɛ wä bakä ka̱m män jɔɔni kɛnɛ gat rɛni luäŋ kɔn dhɔran kɛ mi gɛr kɔn ɛ kɛɛliw. Ɛ ci na den ɛ ŋuɔ̱t ɛ yiër tämɛnɛ. Kömi lat kɛ ɣöö ci Kuoth na puɔth kɔn ri Kuoth kɔn puɔth in wi̱i̱n diaal ŋuan kɔn thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ci Kuoth Nhial kɔn in wi̱i̱n diaal kɔn thi̱n. Dee kɔn guic ni Europe ɛ gua̱a̱mɛn in ŋuan in Nuääri lɔ̱ŋ kä ja̱a̱ŋ kiɛ kä tɛɛr. Kä America bä ŋuan in kɛn bä kɛn Nuääri kä Australia ni bä in wec ŋuan in kɔn thi̱n. Mi cɛr kɛn ɛmɛ dee guic ɛn ɣöö ciɛ mi gɔaa. Rɛy döör mi cɔal i̱ Nuäri kɔn carɛ loc kä ŋuɔ̱t. Culture Nuäri jɛn i̱ kɔn ɛn ɛ cɛ bathɔni ɛn a cukiɛn wa ciim nhiam guur yɛn ɛ muɔɔr ɛ cial i̱ puɔ̱c bä. Ci kɔn culture jiäk ci kɔn ɣöö nööŋ rɛy culture kɔn ti cial i̱ wän kä culture an mi ŋa̱ kuɔl lɔ la̱t. Culture an i̱ ɣöö duanyɛ ni bulɛ kära. Kä yiɛk ɛ gua̱a̱ la kuɛn kɛ nyiäk kɔn bi gat nyuur ɛ yiɛk ɛ mi gua̱a̱ ba ben puɔth ɛ gua̱n i̱ diaal kɛn man diaal jɛ teti mɔ kɔn ku dɔm ni culture nɛn i̱ kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn i̱ canɛ guic bäni kä kɔak wa̱a̱ni cieŋ ɛ cieŋ bä dee run jiɛn 9 bɛ ɣä kuɛn ɛ cieŋ tiɛɛr gua̱a̱m di gɛr kɛ ji̱n ɣä diaper bɛ ŋuɔ̱t bä wëë kuɛn bä kɛ wut. Culture jiɛn run kɔn bä nɔŋ rɛy dhɔran kä run bi kɔn wi̱i̱n wi̱i̱n ɣöö Kuoth Nhial kui̱ nɛy mi dueec ɛ nɛy. Yɛn i̱ Kuoth kɔn i̱ duec man dapä mi lät kɔn ti ciet tɔ̱n rɛy döör. Ɛ kɛn i̱ go̱rä ba bɛ la nɛ Kuɔth Nhial tin gɔ̱. Mi ca ji̱ kuany ɛ ci gua̱a̱r ɛ gua̱a̱r ɛ cia ɣöö bi wa kuël in yio̱w. Kɛ ŋäc kɔn ɛ kɛn gua̱a̱r diaal ala car in ca ŋun ca i̱ ka̱m yio̱w car ca i̱ ka̱m yio̱w wec ɛmɔn ɣöö di kɛ rɛl kä mama thurikiɛn la ka cam mi män ɛ gер yɛn kiɛn. Ci ku gua̱a̱r kɔn luäk ŋut ɛ kɔn Nuäri. Yio̱w ti la ka kual i̱ män ɛ gер yɛn kiɛn. Yio̱w ti ca ŋun ɣöö bi car wä rial kɛ kɛ. Bi ma thuri bi kɔn la̱t kɛ. Bi wec bi moc a kara bɛ ni kɛ. Bi pi̱i̱ bok a bɛ rɛy wec kɛ kɛ. Bi duel wal dee gat thi̱n bi ɛ la̱t thi̱n. Bi duel gɔ̱r bɛ ti la ka cam i̱ män ɛ gер yɛn kiɛn. Ŋuɔ̱t ɛ tëë mi ci gua̱r ɛ lo̱k kɔn kɔn Nuäri. Ci gua̱r ben muɔ̱ny ni kɔn kɛ cuäär mi di̱i̱t kɛn ɛ lär ɛ kɛn. Thil mi ɛ lät dhɔn Nuäri yaŋ kɛn. Kɛ cieŋ ni nyɛ Nuäri mɛ dan la bɛc ɛlɔ̱ŋ wee jɛn ba kuën ɛ jur mi dɔ̱diɛn. Kɛ dɔp kɔn culture an dak ɛlɔ̱ŋ ɛ pi̱i̱t ɛ Nuäri wee ba nyal kuën ɛ jur. Ŋuäni yɛn gaat maar la wuni köp yɛn ɛ kuën kɛ jur. Kunyɛ Nuäri nɛ thilɛ jɛ jɛn ɛ ŋuɔ̱t culture Nuäri gɔaa. Wee ci kɔn bɛ rɛy rol ti kɔ̱kiɛn. Cuanɛ culture an cuanɛ bath kɛnɛ mi dee la̱t kä kua̱r community ɛlɔ̱ŋ. Dee la̱t kä kua̱r community dhɔran a ca bath kɛ ɣöö thilɛ jɛ ɣöö bi cik bä kuën kɛ wut go̱r ɣöö bia nyuc thi̱n mi cär kɛnɛ mɛnɛ. Ɛ cäŋ kuɛ jɛ wä la̱t kɛ yio̱w dhɔaarɛ kä yɛn ciɛ man kɔn te piny bä mi cär kɛnɛ mɛ cɛ gɔaa. Ɛ mi jiääk. Ɛn dämaar cɔal i̱ Gatwec Kɔŋ Jaak kä mɛr kɛmɛ. Ɛn mëë cä jek bi nɛy kuɛn kɔn gua̱n nyaat ɛ gua̱n nyakan. Cäŋ dam nyaat mi run 9 ɛ tɛmɛ. Jɛn ɛ kän yiëëdɛ ni jiɛn. Cuɛŋä jiök ɛ dämaar a ci liŋ ni ɛ cieŋ ca ji̱ lo̱k ɛ Gatwec Thuat ɛ ŋuɔ̱t ɛ mi kuän nɛy ni kɔn Gatwec Thuat cin wut ɛ ma cän ɛ gɔ̱r. Ji̱ raan cieŋ ɛ guur li̱w kä ci muɔɔr li̱w kä ti dämuɔɔr bɛ dämuɔɔr ɛ luäk. Cieŋ tɛth lɔcdä kɛ dämaar. Cäŋ ɛ luäk kä mi jiääk ɛ te cä nyuur. Mɛni ji̱n ba ji̱n dhɔr bä mi cɛ duɔth ɛ ti dämuɔɔr mɛ ci luäk ɛ kɛ cuarɛ kɛr ɛ kɛ i̱ moc yɛn kɛ yio̱w bɛ ya̱r kɛk dhɔrun. Yɛ cɛ jiɛn dhɔru yɔ bɛ community Nuɛrä kɛɛliw bɛ ben yar. Ɛ kɛn bä dual kɛ kɔn. Ji̱n mi ciɛ ji̱ jiɛn wi̱i̱ kä Aprika wi̱i̱ kuɛn wä kuɛn i̱ wut mi ca gar mi ce̱t kɛ ji̱ ji̱n cieŋ mi duaaŋ. Bi gar kuiɛ ben ŋa̱c in ɣöö jɛn i̱ ri̱c gua̱ndiɛn kɛ ɣöö cia dak yɛn gua̱ndiɛn. Ɛ mi gua̱n ɛmɔni. Kä ciɛ yu ji̱ bä bi cu kuɛn bä kä America bä ku kuɛn kɛ wut kä America mɛ bia cu nyuur. Ram ku rɔm. Yɔ cuɔ̱k kä Aprika yɔ bi hotel wun yuɔr piny. Ɛmɛ gan man luɔr ji̱ ji̱n yuɔr kɛ piny ɔ. La rɔɔd wa ci mi kɛ wut kä media gat mi tɔɔt cia puɔ̱c i̱ ciɛŋ i̱ yɛ rɔn wän. Ɛ cieŋ ɛ puɔ̱c ciɛ li puɔ̱c ɛŋ mi tɔt. Ji̱n cieŋ mi duaŋ mi di̱i̱t. Bi wä jiäk ɛ gat mi tɔt mi ri̱c gatdu. Ɛ bi rɔ kä mua̱l ɛnɛn ɛ nhiamdɛ jɔc ni raan kuɔn ɛ cikɛ dɔŋ. Ciɛ mari cuarɛ community Nuäärä mi tekɛ kɛŋ mi gua̱a̱c cuanɛ yɛr i̱ ci kɔn ben kä Western world. Nɛmɛ mi go̱o̱r ruac kä mi go̱o̱r ŋi̱i̱c yɛn pastor diaal nɛmɛ ruacɛ rɛydiɛn. Go̱rɛ ɣöö bi kɔn nyuuth thi̱n dhɔr cɛ bath a ci landɛ a ca wä lat ni ɣöö ɣɔ̱k kɛ kuän ŋa na kɔɔk ti ŋuan a lat kɛ ɣöö kɛn mɛn a ti̱i̱n. Ti ran jiɛn kä Mɛrkɛ mi ben kuɛn ɛ gat mi tɔɔn mi kä rɔɔdɛ kɔn nɛn ŋu no̱ŋ mɔni. Min yɛ pastor kɛn kä Mɛrkɛ mi ruac yɛ kɛ. Ruac yɛ ka pastor kä Canada. Ruac yɛ pastor kä Australia. Ruac yɛ pastor Europe ɛ gua̱mɛni. Kä ruac yɛ community ni kɔn diaal ko̱dɛ kɔn kɛ kɛɛl mi rom kɔn ɛ thia̱k nɛn ɛ kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr. Nɛmɔ ni ɛ guic man ni kɔn kɛ jɛ ɛ buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Guic gua̱n ni kɔn kɛ jɛ jɛn ɛ buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä guic ran kɛ jɛ la puɔ̱nydɛ kä ruacdɛ bä thil mi gua̱a̱ mi no̱ŋ ji̱. Ɛ buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. A kuɛn ni nyiee kɔn kä Facebook. Cuarɛ wä ko̱ŋ yɛn nyaadu kä Facebook wi̱i̱ mi jäk kä thur ni cuaadu mi ri ci cua nyaadu wä nyaadu mi jäk kä thur ni kiɛn gua̱a̱ mɛn kɛn cɔwdu. Niɛ mɛ dan niɛ mandi mi ci nyaadu mi ci di̱t yɛ gua̱a̱ na cop kɛn ɛ gatdu. Niɛ buɔl tiɛ na wä thi̱n buɔl la ŋar kɛn a la ka käm cɔ. Köp gua̱a̱ gatdu kɛn nyaadu bi̱i̱l i̱ gui̱n. Ci ciek di mi di̱t bä mi ciek mɛ ta̱a̱ bä ci dee lɛ ŋuɔ̱t bä la kuay kiɛ ji̱n yuth. Bi lɛ wä gua̱a̱ di kɛn gua̱a̱ nɛy di thi̱n ɛŋu ɛ ɣöö gua̱a̱ mɔc bi gat ɛ lɛ gua̱n. Ɛmɛ gua̱nikiɛn bänɔ. Mɛ lat i̱ Japan kä ben nyɔk ɛ lat ɛ walɛ kɔn i̱ kɔn kɛ culture. Ni a puɔ̱ny gua̱a̱r ɛ gua̱a̱r ɛ gua̱a̱r dee nyaadi dee wä kuɛn. Ala wut ca puɔth inɔnɔ kɛ jɛ ko̱ dap wut kɛ dap ciek ciɛ kɛ ci kuoth ɛ jiɛ pi̱i̱ wä bɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n bɛ yiëk dap. La kɔn ŋuɔ̱ɔ̱n i̱ nyaadu mɛ dap puɔ̱nydu ji̱n wut puɔ̱nydɛ kän wut ɛ kän i̱ ŋuɔ̱ɔ̱n. Kɛn cieŋ kuän kɛn kɛn wuni a culture kä kɔn. Ni wä bɛ yi̱k kuɛn in kɛ run jiɛn bäkɛ run jiɛn bärɔw bɛ kä kuɛn bɛ gaatkɛ bɛ kä rɔm cuan wi̱dan pɛr kɛ wuni manä dapä. Niɛn mɛ dee lan mɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɣän ɣöö mi nyuuri nyuuri. Mɛ nyuɔ̱r ɛ gua̱a̱mɛ ni ta̱a̱ run bäkɛl kä Italy cɛ lɛ cɔw mi luäkä kä jak Kuoth Nhial puɔ̱ny jakä puɔl kä jakä lɔcdɛ jakä tɛth. Ci lɔc tɛth kɛ ci wut cɛ jek tɛth lɔcdɛ ni puɔ̱ny ni kamdɛ kɔn Kuoth. Ci lɛ mi yɛt ɛ ɣöö nyuuri ji̱n kärɔadɛ. Kä ci Kuoth kɔn luäk bä ci gaat kɔn ɛna. Mi tiɛ mi ci cuc bä gat ji̱ bɛ luäk. Ba ji̱ luäk ɛ nyaadu. Ci Kuoth kɔn luäk bä can tekä mi cua la ŋa̱n ni kɔn kɔn. Ti kɔn ɣä pal thi̱n. Ban ɣä pal thi̱n mi tɛth lɔc wi̱c jiäk kuɛ̈n riet Kuɔth inɛn ɛ pal ji̱n inɛ. Bi ti gɔw di gɛy na bi kɔc jiäk rɛydɛ. Mi cär kɛn ɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw go̱o̱r ɣöö do̱r mi cual i̱ Nuäär a mi nyuur rɛydɛ guɛni rɛydɛ. Yɛn kua̱r community nyuɔ̱r ɛ thi̱n kä yɛn pastor i̱ nyuɔ̱r ɛ thi̱n. Mi ci yɛ dhal kɛn gaatkun ɛ te kä Gambɛlɛ ɛ gat jiɛ luaak Kuɔth ɛ ti̱i̱ thi̱n ɛ ciöc in ti̱i̱ thi̱n a cɛ ben pua̱n. Kömɛ dal a ciɛ kiɛ kä ŋak kä kuäl ɛ pal wi̱c ji̱th. Ɛ pal ɛ gua̱a̱mɛ nɛnɛ. Jiäkɛ ni rɔl luaak Kuɔth kä ci Kuoth kɔn jiök ɛn ɣöö i̱ gua̱a̱ni mi yiër ciötdu. Kä mi dee yiëë Kuɔth ɛn gua̱a̱r ɛl gɔɔy rɔɔdɛ mi dee kueth kɛ kui̱du wa cɛ li̱p pälikä. Cɛ li̱p pälikä. Ci nhɔk ɣöö ɛn bä lat kɔn ca ŋäc jiök nɔ mama mual diaal bɛ te wi̱i̱ mɛn gurup kɛɛliw. Mi tiɛm mi yɛ dhɔn Nuääri bä lat nɛ Kuɔth Nhial kɛ lɔc Nuääri. Ɛmɛni ma mam mual diaal mi tiɛm mi ji̱ mual lat bi jiök mam mual diaal ɛmɛ cɛ gɔaa kɛ ji̱. Cɛ do̱ran cɛ naŋ nhial. Ma Kuoth Nhial bä nhɔk kɛ ji̱ kɛ ca wee ji̱n mi ci raan luäk. Mi cɛ nyan kä jɛ wä luŋ nɛ da̱ŋ rɛw kiɛ nɛ da̱ŋ diɔ̱k. I̱ yɔ mi cɛ bä nyan kä jɛ kuɛ guic cärɛ kɛ jur. Ciɛ bi jɛ lɛ naŋ kä jɛ. Ɛmɛ kɔn walɛ kɔn Nuääri. Cuan bi kɛk do̱ran cuan ɛ jɛ. La lar kɛ ŋak raan i̱ cɛ moc kɛ jɛ lɛ dhän dee moc kɛ jɛ lɛ kuɛ wä raan kuɛn ri̱c gatdɛ. Ɛn puɔ̱n ɛn mam mual diaal cieŋ dee moc kɛ jɛ lɛ kɛ mec di moc kuɛ ri̱c gatdɛ thilɛ jɛ yat i̱ tuɔk rɛy tɛkädɛ. Ca dee lat. Ködɛ guic ɛ kathar ni yieenikɛ. Ram theri yiëëkä kä ca lɛ kuɛni jɛ bɔt bi tɔ̱k di ba kam ciɛ mani. Kɛn nyin kä diaal lät kɛ jɛn. Ku jɛ lɛ dhɔl aŋu ɛ kä kä kuënɛ. Ŋu dee ŋu moc kɛ jɛ lɛ rɛydɛ mani kiɛ ŋu daa jiëë luaacdɛ mani rɛydɛ. Cɛ dee jiëë luaac cäŋ ɛ kɛl kɛ ram mi ku ya̱r nyin kɛ däm ku moc rɔɔdɛ kathar. Muɛni ŋä kathar kiɛ moc rɔɔdɛ kathar. Kä dee wä tekɛ jɛ lɛ kɛ ram mi kuën ric gatdɛ. Ŋu dee ŋä kuɔl naŋ thi̱n ɔnɔ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱rɛ cäŋ ɛ kɛl. Mi ca tuk ɛ walɛ gaat kɔn. Kɔn man dap bi diaal go̱o̱rɛ ɣöö guecnɛ rɛydɛ kɛ thuɔ̱k ɛ thuɔ̱k ɛ thuɔ̱k. Ji̱n mini gui̱i̱r rɛydɛ päli cär kɛ päli kɛ piny. Gui̱i̱r rɛydɛ nɛ mɛ mi guaak kiɛ mi jiäk kɛ ɣöö ji̱n bä ti̱i̱ni nyier di̱t i̱ di̱t. Rɛy dhuaarä kä ti̱i̱ni kɛ wuni bä ti ci di̱t bä rɛy dhuaarä. Kɛn di̱t ɛ ti go̱o̱r guec. Ci kɔn te kal ciɛrɛ wä tämɛni. Ci culture an nhiam ɛ ɣöö bi wut bɛ ciek bɛ kuɛn ɛ culture an. Tiɛn ɛ kä kar kɔn ci culture rɛwdɛ koc kɔn bɛ rɛ juri ɛ cieŋ mi duaak mi thuɔk ɛ dap bɛ wä kuɛn kɛ gat mi tɔt. Ca culture rɛwdɛ ɛ jɛn kulɛ ben nhial ɔ cɛ ben jɔɔc ɛ tämɛni ɛ la pur jak. Cɛ jɔɔc ɛ la pur jak. Lat kɛn gaat Africa ciɛ lat mam ŋual diaal. Lat kɛn gaat te kä Africa. Ɛmi cär kɛn ɛmɔni kä jɛn ɣöö ci kɔn ŋi̱i̱c rɛy luaak Kuɔth kɛ thuɔ̱k la ŋi̱i̱c kɛn ɣöö kɔn rɔ̱dan nhɔk kä ci kɔn lo̱ŋ nhök. La ŋi̱i̱c kɛn ɣöö muɔ̱cnɛ kä ci kɔn lo̱ŋ muɔ̱c. La ŋi̱i̱c kɛn ɣöö naŋ ruac Kuɔth raar kä ca lɛ dhɔran mɛ duŋ gɛr kɛ ciɛ Maria ciɛ ca gɛn i̱ diaal la ŋi̱i̱c rɛy luaak Kuɔth. Nya kim gat i̱ ji̱n jɔr ben cikɛ mi̱th. Ɛnɔnɔ ci ca gɛr nɛy diaal ti la ŋi̱i̱c rɛy luaak Kuɔth. Kɛ kɛn cieŋ diaal ci ŋi̱i̱c kɛ lo̱ŋ a dhol i̱ cɔal i̱ ba pɛl. Ni Jubä nɔmɔ duŋ näk na rɔ thi̱n ci na dee ŋot kɛ dee na rɔ näk. Kɛ ruac jɛ dan ɛ cɛ lat kɛn general kɔn diaal, politician kɔn diaal cikɛ ro̱ŋ. Kä kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱n ɛn ɛ cukɛ loc ni kä yio̱w kɛ cɛ lɔcdiɛn cɛ tuɔ̱m yio̱w. Kɛ ca kɛ ŋi̱i̱c kä kɛ lɛ̈thdiɛn kɛn i̱ cɔal i̱ Nuääri ɛn ɣöö yɛn wiaa kualɛ yio̱o̱kun la ba rɔ̱dun ɛ ŋi̱i̱c ɛ kɛ kuël. Jɛn te Nuääri thi̱n ɛ kumɛ South Sudan. Ɛ kum mi la kuël ŋuak. Dee jiök bä gua̱a̱th mɛ rul buini bä ɛ kum mi la kuël ŋuak. Thilɛ mi gua̱a̱ mi lɛ dee cäŋ ɛ kɛn duun ɣöö ji̱n kuɔrä lɛ niɛk. Ko̱mi ji̱n mi gɔ̱r ko̱ tëë mëëdan gɔ̱r muɔɔr kɛnɛ guur. Ɛ bec ɛ dɔ̱ŋ kuany ɛn ɛ tɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ dɔ̱ŋ liɛl guur ŋu. Mi cɛ ji̱ gua̱n ɛ wal ɛn ɣöö ci kuändɛ cɛ jɔɔc bi ji̱n ɛ gat ɛ kɔn Nuääri diaal. Kä ruac ji̱ kual a pɛn kɛ gat kä mi la wa ji̱n i̱ lunh guur kɛnɛ muɔɔr kɛ ɣöö ba ji̱ puɔth bi tëkdu ji̱ nyuur muɔ̱ɔ̱n. Ɛ lunh guur kɛnɛ muɔɔr kɛ ɣöö ba ji̱ puɔth tëkdu ji̱ nyuur muɔ̱ɔ̱n tämɛ. Ɛŋu kuäl a dɛk dɛmɔ kä ɣöö kuɛn muɔɔr. Mi ca ŋuɔ̱t ti mi ca kɛ la̱t. Ku dee dee la ŋuɔ walɛ kɛn ɣöö bi muɔɔr ben kuɛn. Kä ca jiɔn ɣöö ji̱n nhɔk gua̱n ciekɛ du ce̱t kärɔɔdu. Ɛŋu kɔn ji̱ ciekɛ dan ala lum kɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr. Kä mi cuali politician ni ɛ te derɛ cu ji̱ kɛ tɛn politician dee ŋak ciekɛ cak ni ti nyin ŋuan i̱ köö ba woc. Kuäär mi cɛn bo̱o̱ jek bä cäŋ ɛ kɛn. Kä la wä rɛy luaak Kuɔth ɛ ŋi̱i̱c kɛ ŋäk ti ce̱t tɔ̱ni ɛn ɣöö ci kɛn gɔw. Kä bä ben buut kɛ mi la̱t ɛn kɛ. Bä luaak Kuɔth palɛ tha̱a̱ŋ da̱ŋ rɛw bä buut kɛ mi la̱t ɛn kɛ. Te tha̱a̱ŋ ci kɔn dɔ̱k lɛ wä luaak Kuɔth. Ciɛn mama mual diaal nhɔakä ni ciɛn anɛ dan ɛ ruaŋ bä kɔn ŋuɔ̱t da̱a̱ŋ wä la ŋuɔ̱th Kuɔth jaak wä bä kä ta̱a̱ ci kɔn Kuɔth kulɛ ben ŋa̱c cin tɛ̈ni. Ni ɛ jiäk ci kɔn gɔk jiäk kɔn kɔn wärä kɛnɛ jiäk ɛ jur kɔ̱kiɛn. Mi ji̱n guic jɛ bä rɛy luaak Kuɔth bä ci kɔn kädɛ gua̱a̱ la kät kä naan luthä kɛ ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ nhiam ram mi duɔl kɛ jɛ cäŋ ni ɛ kuäär ɛmɔ mɛ cual i̱ Gatluak a kua̱c hat kɛ kuäär ran i̱ Gatluak kɛn a mi̱t ɔ. Ɛn mi jian ɛ wa̱a̱ nhiamdiɛn ɛn dee ja̱l kɛ luth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ni guerä. Mɛ wä dee cop dee nyuur. Dee kɛ kuën mi go̱o̱rä kuäär. Cä dee cop ka̱ny ni ŋän ɛn ɛ ka̱ny ni ŋän cä kac kui̱cä, cä kac kui̱cä, cä kac kui̱cä, cä kac kui̱cä. Wak ni ŋän kɛ wak ti di̱t ka̱n mɛ nɛn. Dee wä ram mɔ cɛ yɔ̱ŋ ka̱p jɛ lath kiɛt i̱ wiaa yɛn ɛ jɛ. Ci duŋ da̱a̱ ben ɛ dɔ̱ŋ tëëdɛ kɛ dee bä lat bä. Mi la waŋ ni kɔn kɛ wak tin di̱t kɔn. Cuaŋ ni kɔn ni kɔn rɔ kɛ pi̱m na rɔ̱diɛn bä ni kɛ tɛt kiɛt. I̱ kä cuŋ kɔn nhiam Kuɔth Nhial in cak nhial kɛnɛ piny. Kä culture ɛmɔ tëë thi̱n kä Nuääri. Nɛmɔ ni dɔk yieen ɛ kä buny. Ɛn i̱ ciɛ culture Nuäärä. Buny ɛmi ci pi̱th kɛ kɛ duŋdiɛn. Lät kɛn yɛ duŋdiɛn. Mɛ yɛn gat ti bä wiak kä culture dan ɛ la ket kɛ raan ni bitdä. Ci puɔl kɔn jiön ɣöö ji̱n luäk rɔɔdu kɛ yɔ̱k pua̱nydu kä mɛ tɔt. Kɛn ɛ wä ɣaa ka̱ny ni ji̱n, ka̱ny ni ji̱n. A Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal. Ci la dee cɛ tɛth kɔn luɔcnɛ kä culture an. Mi go̱o̱r kɔn kɔn dhɔr mi cual ni ruɔth dhɔr an bɛ tekɛ mal. Luɔcnɛ kä culture an rɔm kɛ kɔn walɛ gua̱n ni kɔn kɛnɛ man ni kɔn. Cuanɛ culture an cuanɛ päl. Kɛn diaal guic kɔn ti ca kɔn jiök ɛ wuɔr kɔr jɔam thilɛ kɛ luɔt. Cieŋ ca i̱ kuɛn bä cieŋ mat kɛ mi ci i̱ ka̱m bi million thilɛ luɔt. Gua̱ndu mi ca wec ji̱n bi lɔcdu tɛth kɛ mi lɛ di kɛ tetdu. Nyɛ la tɛth luaac kä ji̱ mäni. Kä jɛ la puɔth ci duɔ̱ɔ̱r bi wä lim ni jɛ. I̱ bi muɔɔr mi duaak mi di̱i̱t i̱ bi wä go̱r. Thilɛ jɛ kä ruac Kuɔth. Jɛn ɛmɛ lat kɛ thuɔ̱k. Kɛ tëkdan kɔn i̱ di cual i̱ Nuääri. Wä liŋ kɛ ciöt duur kɛ ti di mi thilɛ kɛ kä Nuääri. Ja̱c rɔɔdu la ji̱n. Ti di tekɛ rɛy dhɔaar kɔn i̱ di cual i̱ Nuääri. Kiɛ thilɛ kɛ. Banɛ kulɛ jiɛn thi̱n. Mi ŋän ya jiök gaat kɛnɛ gɔw mäni nyiɛ kä tin gɔw. Ɛn ci lɔcda tɛth kɛ la ran nɛni. Dee nyimat ciɛn te dee rɔ jiɛ dee nyimat dee kueth cuŋ pua̱nydɛ diaal ci lɛ bɛ dee pal jɔrɔ. Kä ɣän kɛn kuɛl te ni kä ŋa. Pua̱nydɛ ma mual diaal. Mi kuɛth jɛ lär, kuɛth jɛ ŋu, kuɛth jɛ ŋu, kuɛth mi ciɛ ran lär di dap kä gaat. Ɛn ci gat dee lɛ dap. Ci kuth kɔn jiök wiaa rɛy wiaa dap rɔɔdun gaat. Kä bi kɔn rɔ bɛ lɛp piny kä media banɛ cɛ ri nɛy ti tɛl ŋu. Kä yɔp bi jiɛn bä wä puɔ̱ny ni jɔk Baibol dun bi min bän ker kɛ det. Kä pay jiɛn mi dan ci wec ɛmɛ kɛɛl wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mi kɛɛl wi̱c ciɛ ka̱m ni piny. Guiɛ jɛ thil mi bä kɔn luäk thi̱n nɛ Kuɔth Nhial canɛ loc kä culture an. Ti kɛ riet mi gɔaa mi ca la̱r kɔn Kuäär Yecu Kritho. Cɛ wä cɛn bä kɛ ɣöö bä ŋuɔ̱t kɛnɛ ruaacni Muthɛ cɛn bä kɛ guɔ̱cdiɛn ba kɛ ɣöö bi kɛn a thuɔ̱k. Dhɔran wal mɛ na dual kɛ dhɔr bɛny lɛth ikööm mɛ dan dak pastor rɔ dhɛ i̱ dhɔran. Puɔ̱ny bɛny lɛth, puɔ̱ny bɛny lɛth ci dee ni dee wi̱c nyuur gua̱a̱m thiɛk kɛ jɛ. Liŋ ni ɣän raan Kuɔth, ay raan Kuɔth. Kä te mi cɛ kulɛ tet i̱di. Mi ci kɔn Kuoth kɔ ŋa̱c ci Yiëë Kuɔth in gua̱a̱r ɛl gɔ̱rɛ cɛ thia̱ŋ dhɔr nɛɛni ti cuali ji̱ kɛny. Kɛn cak gi̱n diaal i̱ kɛ ji̱ kɛ gaat ji̱ kɛny. Mɛt rɔm gɔ̱n diaal i̱ kɛ ji̱ kɛ gaat ji̱ kɛny kä mi ci kɛn kulɛ wä riam kɛn. Ɛ ci cum ni ko̱o̱c cual duel Kuɔth ni duel Kuɔth ciɛ ŋa̱th. Cual kɛn luaak Kuɔth ni luaak Kuɔth ŋa̱th ciɛ mar ni kɔn rɔ̱dan kɛn cieŋ luɔ̱ŋ ni cɔk. Cieŋ bi Kuoth Nhial ɛ ben luk ɣɔɔdɛ. Luk ca nɛ tuk ɛ ŋot kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn gat ran ɛ kɛn ɛ bɛ rɛy kuäärädɛ. Ko̱mi cual ɛ luaak Kuɔth ɛmɔ luaak Kuɔth mama mual diaal. Ɛn ɛ ŋä la Kuoth ɔ. Wi̱i̱ kä kuɔn ɛ Kuɔth Nhial ɛn la Kuoth ɔ. Kä Kuoth kulɛ tekɛ tiɛp. Jiäk lɔaacdɛ ŋä bɛ kulɛ pɛŋ. Kuoth in tekɛ tiɛp ni mɔ jiäk lɔaacdɛ ŋä dee kulɛ pɛŋ. Tiɛp ɛ tiɛp Kuɔth Nhial. Ji̱n wi̱i̱ jiɛn gua̱a̱r mi ti thi̱n wi̱i̱ go̱r kuac lɔaac Kuɔth Nhial. Ɛn jiɛn gua̱a̱r ta̱a̱ thi̱n go̱r kuac lɔaac Kuɔth Nhial. Dee jiäk ɛn ɣöö yɛn gaat kä kɔmpɛn ɛ duun ɛmɔ. Thilɛ mi bia jek thi̱n ɛ cäŋ kɛl kɛ thuɔ̱k kɛ ciötdɛ raan kɔn Nuɛri. Mi lɛp yɛn ɛ kɛ kui̱ man ikun Kuoth dapä da. Bɛ nɛy luäk kɛ jɛ bɛ ria̱r ɛ kɔmpɛn ɛ duun mɔ bɛ thil duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ mi bia jek thi̱n cäŋ kɛl. Bia rɔ lep kɔpɛn ɛmɛ dɔ̱diɛn mi cia lep kɛ kui̱ muɔɔrikun kɛnɛ guurikun. Kɛ cäŋ ni guurikun bä dee yɛn dual kɛ i̱ mi tëëkɛ wun mi di̱i̱t mi go̱o̱r kuën. Kuën ca mi lath kä media. Kuën an kɔn Nuɛri ca mi lep kɔmpɛnɛ. Ɛ thiec mi ciɛ yɛn dhɔl tɛ pan. Kuën an kɔn Nuɛri wä bi kɔn kuën. Tëë gua̱a̱th mi ca mat thi̱n ɛn ɣöö ji̱n ba ji̱ ben ɛ thiec kɛ ti̱i̱t ci kɔn mɛ ja̱ rɛy kuëndan kiɛ ja̱ kä riet Kuɔth. Kuɔth in ku yɛl pal ɛ Gambɛlɛ ja̱ thi̱n ɛ riet mɛ rɛydɛ. Kuɛ la duel gɔ̱r ci yɛ ŋi̱eec kɛ jɛn pɛl wän wän nɔmɔni. Ɛn tëë kɛ riet mi gɔaa mi cɛ nhɔk raan ɛ ɣöö bi jiääk gul la̱t ji̱n. Kä ji̱n ɛ ɣöö bi gɔaa bi ɛ la̱t ji̱n. Ci yɛn gat gɔaa den ɛ gat wec kaŋ dhɔn nhɔk nɛy lɔ̱ŋ kɔn Nuääri. Kä ca ji̱ puɔth ɛlɔ̱ŋ kɛ gɔɔy tëë kɔn ɛ la la̱t dee kä riet ɛmɛ mɛ ci lar ɛ gat dee ci jiääk wa̱a̱nda kɔn diaal. Bi gɔaa ni ji̱n waŋ ciek mi nhɔk i̱ ɣöö bi ji̱n ɛ ciek dee. Ku kɔn muɔɔr diaal ci lɔcdɛ cɛ jath kɛ ji̱. Kɛ ci gat dee lar ni ɣöö kɔn mi cäm nɛy ɣöö bi nɛy kuɛn kɛ kɛ kɛn manä kɔ ti di̱i̱t ɛ ɣöö bi nɛy yio̱kiɛn wä cam. Ala di yɛn ni kɛ lɛp duec cakɔ nhök kɛ ɣöö ba manä kɔ kuɛn. Kä ciɛ lat ɣöö kuäär mi di̱i̱t kä bɛ yi ji̱n. Gaat kä yio̱o̱kun tɔ̱ thil bi kɛn a la̱t. Mi tëë dɔ̱ŋ ti ci jiɛɛn kä yɛ pi̱c ɛ wä kuɛn kɛ yɛ. Ci yio̱o̱kiɛn pɛn kä zero. Jɛ la guic bi raan kuɛn kamdiɛn kɛn a gatdɛ. Yɔ mi ca yio̱o̱k ɔ cam a ben guun kä peth bok ben i̱ diaal ben kueth. Mɛ ram kic gua̱a̱ lat kɛn kuɛn in thi̱n kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Ko̱ kuɛn mi thil luɔt, kuɛn mi thil puɔ̱t. Jɛ la däk ɛ jiäk ɛnɔn mi kɛ jɛn. Kɛ ca tuk ɛ jiäk bɛ yi̱k da̱k ɛ jiäk cɛ bi da̱k ɛ gɔaa. Tëë ni di gɔw ri raan jiɛn gua̱a̱mɛni tämɛni ɛ bi na wä ruac kɛ muɔɔr kä bi na ruac kɛ guur ni thiakä. Wi̱i̱ kuɛn wun mi di̱i̱t mi ŋa̱c kɛ mi ci dil. Kuɛn ma la la̱th kɛ ni wutdä bi ciɛ man wut ben bi ciɛ man gatdä ben. Ku gat mi tɔt mi ku la ri gatdu. Gɔaa lɔ̱ŋ ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn Nuɛri diaal ci lɔcdä cɛ tɛth jɛn go̱r ba bɛ lat mi cär kɛn mäni. Ci kɔn dhɔran kɔn Nuɛri kɔn te culture da̱ŋ rɛw. Culture in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ jɛn ɣöö ci kɔn nɛn te kɛn nɛy diaal kulɛ gua̱a̱r rɛy duëë duëë Nuɛri ŋuäni ɣöö ci kɔn dee gua̱a̱r. Kumɛ dee gua̱a̱r ɣöö yio̱w ri ca ka̱m mi ci kuäär ji̱ yɛ bikɛ ben ɛ kuääli thil mi luäk gua̱a̱r kɔn. Kä mi gua̱a̱r ɛn ɣöö do̱r mi daan mi ci kulɛ jiäk ɛn ɣöö ca ji̱ kulɛ moc kɛ kuäär i̱ do̱r gaŋ ɛ jɛ bi kulɛ ben ɛ kɔk ni jɛ thil mi luäk gua̱a̱r ɛ kɔn. Gua̱a̱n tëë gatdan rɔm ɛ kɔn gua̱a̱n ɛ kɔn kɛnɛ man ɛ kɔn. Te mɛ tëë gaat ti ŋäc rɔɔdiɛn tëë gaat la guic te raan thuɔ̱k ni a master degree dɛ. Kä cɛlɛ cieŋ mi cɛ rɔ yar jɛ man mi di̱i̱t. Ɛn tëë kɛ dhol mi jɛ lɔcda go̱o̱n ɛ kɔn Elizabeth mi dan ɛ lɛt kä duɔ̱ɔ̱r kä ba lɛt kä duɔ̱ɔ̱r bä go̱o̱r ɛ bä jɛk mi kän ɛ wä kä Bentiu. Ala dhol ɛmɔ cɛ gua̱a̱r ci cuc ɛlɔ̱ŋ, cɛ gua̱a̱r ci cuc ɛlɔ̱ŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱r kä thilɛ wat kä mɛr kɛmɛ. Ɛn tëë mi cä nhɔk kä yɛn gaat Nuɛri diaal ni ci wä gua̱a̱r jɔɔk wec Addis Ababa gaat kä Kuoth Nhial puɔth yɛ. Kuoth dee Nuɛri bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Nuɛr ba̱a̱y dhɔl ti gɔw. Ala wä ŋa̱n ni kiɛn kɔn ni kɛn wa käm raar computer ram mi ci duɔ̱ɔ̱r jiäk a bikɛ dämandiɛn moc kɛ duɔ̱ɔ̱r, bikɛ dämandiɛn moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mɛmɛ cɛ guɔ̱ɔ̱r a dhol mɛ kuɛ tem mɛn lɛ bä lat kɛ thuɔ̱k di duel gɔ̱rä. Ɛn ba mual yɛ li̱w wi̱i̱. Cä wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ lɔcdɛ cɛ jath. Kä gatdä Kuoth Nhial ben ni tekɛ du rɛp. Kä bi nɛy lät kä mi di̱i̱t kɔn do̱r mi cual i̱ Nuɛrɛ. Ji̱ raan cu cuɛ Nuɛrɛ puɔl i̱ kɛ duŋ yio̱o̱n i̱ yio̱w ti thil kɛ luɔt. Mëë dan ëë ci bä raar cu nyi muɔɔr i̱ Nyaarɛɛt i̱ rööd a Nyaarɛɛt cuɛ jɛ kam nhial ɛlɔ̱ŋ. Kɛ duŋ dhöl i̱ dan ëë cual i̱ General. Cu lɛt a tɛth kɔn Nuɛri diaal kɛ mëë gua̱a̱c ci la̱t. I̱ raan cɛ jɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Cuɛ bä raar kɛ duŋ mandɔɔŋ ɛ dan ëë la̱t kɛ lac nyɛ guɛɛc. Cu nɛy diaal i̱ nyɔk kɛ puɔ̱th bä koc jaŋ ɛ lɔcdɛ jakä tɛth. Duŋ luɔt wä la wa̱ tuɔɔk kä la wa̱ guut ɛ jiäk kä ji̱ ji̱n puɔ̱ny in Gatwec Ka̱ŋ Dhɔr. Kɛ raan ba luäk ɛ ram mi di̱i̱t mi man. Nhɔakä ji̱ lɔ̱ŋ. Mëë dan cuɛ tuk duŋ mandɔɔŋ cuɛ wä thuɔ̱k la mi jiäk kɔn tëë ci mandɔɔŋ lɛ bä lat ciɛ ti dee lat bä. Kɛ jɛn ci cip rɔn jiäkni jɛ cien mi bɛ kuɛn lat kɛn drama kä jɛ. Cäŋ ka̱n jiök bä ba bul puɔt kɔn a rɛy rik mi di̱i̱t mi nak kɛ Nuɛri kɛ jɛ. Cäŋ ka̱n bul puɔt bä ci na lät bän media cɛ rɛ mɛ cɛ lat man di̱i̱t. A duɔ̱r bä kä ji̱n cä bɛ cam män cɛ rɛ kɛ cam män. Ɛ walɛ cɛ jɔɔc kuën wun gualɛ di jɛn ɛ yɛn nyi muɔɔr jɛn ɛn cɛ ben jɔɔc ɛ la wee cam mi ci ben kuën wun muɔɔr diaal kɛ jɛ. Duundɛ kuɛ a gui yɛn män ti kuɛn kɛ gaatkiɛn. Tëëkɛ män ti gɔw ti ti raar rɛy dhuaar ti ci bi nɛn bi yɛ yɔ̱a̱t tal puɔ̱n. Kä gurun mi kuɔn da̱ŋ ŋuan ti ci lat. Män thuɔ̱k ti raar ria̱ŋ kɛ yiëë Kuɔth in gua̱a̱r rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ kä ŋäc raan röö mi rɔm a gaat kɛ bi cin bɛ nyin kathara kä bi lim rɔɔdɛ kɔm pɛn kɔ pension mi lätdɛ kä Gambɛl. Bä rɔm ni do̱rɛ jɛ do̱rɛ cuc te rɛy liɛthɔni. Cɛ bo̱o̱ ŋa̱r i̱ yɛn kɛ kɛ. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ ɛn mamadun mual diaal. Tɛth luaac ji̱ kä guut kɛ jɛ ɛ nyimaarɛ tekä ben ti omɛ ci kɛɛl. Ɛ la nyin ɛmɔ dee kɔn lat ciɛ maarä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɔn man Nuäär diaal. Dee yɛn nyit te kä wurö nyit lɔkä dee yɛn bɛ raar gua̱a̱c cia bɛ raar cinni. Nyit ji̱ keny bä dee yɛn bɛ raar bä. Nyit Pangak ciɛn dɔk bɛl nɛ Kuɔth ji̱ Pangak te rɛy fi̱i̱r mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ɛn ko̱r kɛ buɔth ɛ kɛɛl. Dɔ̱ŋ thilɛ gua̱a̱r dee kɛn bɛ raar cin kɛ ɣöö guɛc kɛn gua̱a̱r naan dee gaat wä thi̱n. Kɛ nyɔc. Ku kɔn nɛy tɔ̱ni ɛ cäŋ bä yɛ raar yɛ kɛ kɛmɛdan gua̱a̱c cia rɔ rul thi̱n ɔ yɛn nyit ji̱ keny. Dee yɛn mɔ ɛ cieŋ mi gua̱a̱ mi ŋɛny ŋɛny mi ci nyimanan ɛ ci kɔn ɛn kä Bentiu. Nyimanan ɛ wee ci ciötdɛ cɛ kuɛ ci kɛnɛ ciötdɛ ku lat ci ciötdɛ lat ɛn. Ji̱n cieŋ mi ŋäc ŋäc ɛlɔ̱ŋ. Nyi dee ko̱r cia ŋok. Kä mëë cia ŋok pan yɛn manida bäni cia gunikun bɛ nɛn cikɛ bän duɔl. Ca wä kän ti̱ni kɔn da̱ŋ bärɔw diaal mi tiɛ mi wä ben kä kɔn la̱nɛ jɛ cärkɛ mi go̱o̱r lɔcdan. Kɔn ca luäŋ adɛŋni. Dhɔt Nuɔ̱ɔ̱r ba yɛ walɛ ca bi luäŋ adɛŋni ci nyi di jɛ ŋok. Ci lɔc tɛth lɔ̱ŋ manida bä kä Bentiu ci ɛ puɔth ɛ gua̱a̱. Ɛ duŋ ɛ raan guic ɛ yɔc pan ciɛ ci ɛ mucni kɛ nyin buni duŋ lɛ raan yio̱w kuany ɛ mi gua̱a̱ny ɛ kuany thi̱n pan. Dee yɛ rɔ nyɔkni ɛ kiet kɛ lɔc Nuɛɛri mëë cä nɛn kä yɛ. Ɛ ɣa̱c ɣöö wa cor piny ɛ gat kɔn cia kam ni nhial ɛ ca nɛn ɛ ja̱a̱ŋ ɛ ɣöö ɣa̱c ɣöö ja̱a̱ thi̱n ɛ tëk. Ci lɔc tɛth i̱ nyam mi gɔaa. Yɛn nyi diaal ɛ pan tëë ci wä cia rɔ moc kɛ to̱ŋ ɛ wun mi ci yɛ päth pan dee yɛn ɛ duec ɛ bia näk. Wum ni lɔcdɛ kɛ lɔc jiön ɛ thil puɔ̱n. Mi rɛw dee lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ca lat ɛ ɣöö ji̱n mi tɛth ɛ kuäär kɛ kui̱ ram mi rɔ̱diɛn. Tɛth ɛ rɔɔdu thi̱n. Ca kɔn jiök Baibul Mɛthiu yɔ Baibul dit dee ji̱n ɛmäni. Ca kɔn jiök Baibul Mɛthiu ɣöö mi buɔth cɔr cɔr. Dee kɛ naŋ rɛw diaal pɛn puɔl puɔl kɛ. Ala gat kɔn diaal ti kä Jubɛ liak kɛ rɔ̱diɛn mëëdan kɛ riɛm gaat Nuäär na cakɛ Kuɔth Nhial Kuɔth. Puɔl tɛt tɛt yɛn ɛ kui̱da ɛ jɔak mɛ bi pɛn i̱ yɛn cin i̱ yɛn diaal ni kɛl kɛɛli. Bi pɛn i̱ yɛn cin i̱ kɛl kɛɛli. Ɛ ciɛ kɔn. Ɛ kuot do̱o̱n Nuäär ɛ bi ruac cin i̱ nan ɛmɛni. Jɛn dee bɛ lat ɛn thilɛ jiäk luɛɛŋ ɛ raan kä bɛ nak ni yɛ kut ɛn ɛnɛ mi tëë duɔ̱ɔ̱p mi gua̱l ɛ dee gɔl. Mi dee duɔ̱ɔ̱p mi gua̱l yɛn ya kä kut ɛ gua̱l mɛn mi tëë duɔ̱ɔ̱p mi gua̱l ɛ dee gɔl. Ci cäŋ ɛ dan ɛ nak kä kɔn la kɛn ɛ gɔl kɔn ɛ kɛn gat ɛ. Ɛŋ ɛ nak kɔn ɛ kɛn gɔl kɔn nɛnɛ mi ci kuoth kɛn ɛ rom pua̱nykiɛn kɛ gua̱ndiɛn. Ey. Lar ni Kuoth ɛ te nhial ɛ tɛth lɔaac Kuoth dapä mɛn Nuäärä. Lar ni jɛ tɛth lɔaac a lɛ cier kɛ mi nhɔk Kuoth Nhial lɔaacdɛ jɛ. Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal gat kɛ lɔaacdɛ.